mwakukonda kwanu inu mvera ambiri mwapempha tamvani kuti ifukule nkhani zingapo, ndipo imodzi mwa iyo ndi Nachipanti. Kudera la Ndilande sikukata pa nkhani zodabwitsa, chifukwa ndi dera lomweli komwe kunapezeka anthu ena achipembedzo omwe ankaziponya pa moto ndi kufera pomwepo. Anthuwa malinga ndi malipoti ankachita izi atikamba kazikhulupiriro zawo. Mchaka cha 2006 dera la Ndilande linatchukanso kwambiri ndi nkhani ya zauchifwamba, pomwe anthu ena ankati munthu wina otchedwa Nachipanti amakhudzidwa ndi zauchifwambazi. Malipoti anasonyeza kuti Nachipanti ankachitira ziwembu akazi okhaokha, ndipo kuti ankachita izi usiku atavala panti yekha. Ichi nkutheka kukhala chifukwa chomwe anthu anangoganiza kungomupatsa dzina kuti Nachipanti. Anthu ena anati mkati mwa usiku munthuyu ankakhala ndi mphamvu zodabwitsa, mokuti akati aliyase liwiro amachita ngati amawuluka. Anthu angapo anavulazidwa modetsa nkhawa ndi munthu yemwe tamvani izingoti Nachipanti, monga mwa dzina lomwe anthu ankamudziwa nalo. Mwa ukadaulo wake tamvani yapeza mmodzi mwa atsikana omwe Nachipanti anawavulaza. Tinayitira komoka komanso kuchipinda kumene tinagonapo pa bedi pathu ponse panali pali magazi okhaokha. Kuvulazidwa mutu kwa mtsungwanayu kunapangisa kuti maganizidwe ake ayambe kusokonekera. Malipoti akuti madotolo anauza makolo a mtsikanayu kuti adzayambanso kuganiza bwino pakadzatha zaka 10. Koma kodi pano mtsikanayu amakumbukira zotani pa nkhaniyi? Iyi ndi ntchito ya tamvani kukufukulirani nkhani zobisika kuti inu omvera mudziwe. Ndine mkonzi ndi muluso wa programu iyi pano pa Wireless ya Times, Thomas Kachere. Itafufuza mwa ukadaulo wake, tamvani inacheza ndi msungwana mmodzi yemwe anavulazidwa modetsa nkhawa mmutu ndi Nachipanti motere. Ndipo pano tamvani izisungira yokha dzina la msungwanayu pa zifuwa zina. Mbuyo kuno ku Ndilande kwakhala kuli nkhani imene inali mkamwa zaka zingapo zapitaso ndi zochuluka ndithu, nkhani ya munthu amene amaganizidwa kuti anali chigawenga Nachipanti. Inu ndi munthu mmodzi amene Nachipanti anakupanganiza chipongwe. Mwina mukumbukira zotani kapena munawuzidwa zotani pa nkhani imene? Ineyo sindimakumbukira china chilichonse, koma zimene ndinawuzidwa kuti akuti iyeyu anabwera, that was September, date ndaliwala usiku. Anabwera kuti panga atake. Palibe amene anadziwa china chonse chimene chinachitikira mpaka kunacha mammawa. M'bale wanga atadzuka mammawa anapita ku nyumba imene kumagona mami ndi adadi kukagogoda kuti ampase sopo. Then atafika kuno zoti atauza kuti nazoti ampase sopo, ayiwo anamuuza zoti kuti ndapasira atsikana akulu chifukwa zinandichitikira ine ndi wantchito akwathu. Atamuuza zoti ampase sopo, anamuuza zoti akagogodi kwa ifeyo lumu imene timagona, chifukwa timagona malumu ogundizana. Iye uja anabwera ku lumu imene jaguza gogoda. Atagogoda kuitana zina anaona kuti zi osayankhidwa china chilichonse. Then anazadabwa pasi pa chiseko pakutuluka magazi. Ndezimezo zinazamupya, anathamanga nyumba yakulu kauza zoti ndagogoda, ndaitana kangapo kumasaku tani sakuyankha.
komando pasi pachiseko pakutani pakutuluka magazi ndi zimene zinachitika zimene zinamopsa iye kunazoti athamange kunyumba ikulu kuti akatani akawauza chabwino akuti atawuza onawo anaona zotani nangasi inu mwina simungakumbukire chifukwa munapangidwa atake munali komanso nthawi imene tine kuti munali mutakomoka akunena kuti eya tinali titakomoka komanso kuchipinda kumene tinagonapo pa bedi pathu ponse panali pali magazi okhaokha zovala zathunso zinali zili magazi okhaokha ndi zimene zinachitika ndiye onawo atakutengani kuti zinayenda motani kuti mwina mukafike mpaka kuchipatala atatitenga anatipangira hayala aliyese galimoto yake kukatifikisa ku Queens titakafika ku Queens ati titafika kumene kuja izi nzongozidwa sindikunena kuti ine ndikuziwa fika sinimakumbukirapo china chilichonse ati titafika ku Queens ati madokta a Queens anayankhula zoti dokta wankulu wachokapo matenda amene watilikulira ife sitingakwanitse ati ndi zimene anayankhidwa ndiye bambo anga anapanga chiganizo chonena zokuti atitenge tipite ku Brand Adventist kuti mwina makeko ngati popeza kuti tinali takomoka mwina iwo amangokhala ndi hope nazo kuti mwina anangawo ali moyo kuti asadayike kuti mwina make ndikangowapitisa ku chipatala cha private kuti mwina ndione kuti zithera pati kufika ku Adventist titafika ku Adventist tinapeza kuti magesi azima ndi genset sikuseva konse anatipanga transfer tinapita ku mwayi wathu titakafika kumwayi wathu ati tinafikira ku intensive care takafikira ku intensive care mwachisomo cha Mulungu ine nazizimuka tsiku lomwelo koma medi wakwathu anasesimuka after 3 days chifukwa iye chinamvulaza kwambiri I'm saying iye kuti chinamvulaza kwambiri chifukwa chinamvulaza pa luombo ineyo bola chinandivulaza mbalimu mwamutumu pomwe iyeyo chinamvulaza pa luombo penipenipa komanso chinancheka malo ena ndi ena khulukhulupirira choncho kuti muonenu kapena mukumbukire kuti mwachitidwa chipongwe munakumbukira munapata tinga nthawi itali bwanji ndinakumbukira the same year titapita for testing pamene ndinazazindikira zoti kadi munthu ne ndinavulala ili komabe ndimadziwabe kunazo kuti olo ndi zimene ndimayankhula sindimayankhula ngati a normal person ndimayankhula ngati mad person chifukwa zimene zimachokera pakamwa panga sizinali za munthu wabwinobwino zinali zolakwika zokhazokha ndi pamene ndinazazindikira zoti I think munthu neditu ndavulala mwina potengera ndi malipoti ochokera ku chipatala komanso zimene mwina maguardian kapena odikirira odwala amauzidwa za inu anauza kuti mwina tingane kuti muzachitirako kapena kukhala bwino patapita nthawi itali bwanji mmene anauzira bambo anga anauza zoti after 10 years ineyo kuti ndipange recover bwinobwino as a normal person komanso anazauza zina zokuti bambo anga anapanga unaona zokuti koma zina ndi zina akukumbukirapo ndeze na doctor anazauza bambo anga akunazo zoti nditengere kumalo kwa kutali kumene ndinapita ko kalekale ndiwo ngati andione ngati angondipanga testing ngati ndingalondole then anazanditenga kumalo kumene kuja ndikukumbukira kwanza wena ake tinapita kuntunda uko ndinalondolera mwina pa zonse zimene zinachitika nthawi imeneyo munakamba kuti nyumba munapezeka magazi akuti kwenikweni chinachitika nyumba mmene mukuti mutu ngati mmene munavulalira muvulale yonse akuti anagwiritsa ntchito zipangizo zanji mmene ndimamvera ano after zitazichitikira ndimukufufuza kwanga ndinamva zona zoti ati iyeyo chipangizo amachipeza mommo endi akuti munapezeka nyumba mwathu mumpeni pomwe ifeyo sitikhala ndi mpeni sitimagona ndi mpeni nyumba mwathu komanso the following morning kunazapezeka mpeni umene anatigwiritsa ntchito mmutu kupoticheka mmutu unakapezeka nyumba ina akuti pa window uli ndi magazi pofika kuti nkhani ifa tinamva kuti munthu amene anapita mpaka na kubwalo la milandu nkhani ya inuyo kuti ikafika kubwalo la milandu zinayenda motani komanso mutamuona munthuyo munali wokhuzidwa bwanji mutamuona munthu ku milandu sindimabwera that was connected to bambo anga amayimbira head teacher chifukwa sindinafotokoze ineyo nditapangidwa ataki nali ndalimba mayeso standard 8 nditalimba mayeso 8 napeza zonota andisankhira kundirande hiru atandisankhira kundirande hiru secondary school kumene kuja nditapita sindimakhonza mosangaza bambo anga pateni ntunzeru zimene ndinali nazo ku primary then anaza ndibwerezesa form 1 yomweyo ndinazapita ku St. Mary's Girls Secondary School kumene kuja nditapita ndimakhonza ndithu zabwinobwino ngakhale 40 mutu unalusa napange recover bwinobwino komabe ndimakhonza then bambo anga ndamene amalumikizana ndi ahedi nkoma ndipasa transport kumabwera ku milandu kuja ndinabwera I think twice nkubwerera kuti milandu yaliphereka then komaliza milandu uja unazatheka
nditamuona Jack Bandawe sinakhulupirira kuti anandipanga ndi uyuyu komano mzimayi amene amantuma Jack Bandaweyo ngakhale munthu amanena kuti evidence deceive komano ndimene ndinamuonera ineyo ndinangopangira conclude unozoti akhoza kukhala adi sataniki chifukwa ndimene amaoneka moopsa kwa basi. Ndiye mwina pofusa na mafuso mene munati bwanji mukoti anandifusa mafuso kwa iwowo anali ndi lawyer wawo ifeso tinali ndi lawyer wathu atandifusa mafuso nezi ndingakumbukire kufuka zimene zinachitika 26 yomweyo which is kalikali sindingakumbukire mafuso ina kwa mafuso limene ndimalikumbukira lomalizira linali lokuti anandifusa lawyer wawo unozoti ine ndi umboni wanji kuti anandipanga ndi omwewa ndeno ndinayankha zona zoti ine sindingapange point kuti anandipanga ndi Jack Bandaweyo chifukwa ndinali nditakomoka anthu anazindika kuti ndakomoka mamawa ndesi ndinathe kuona kuti anandipanga ataki ndi ndani mlandu unathera pati pompo judge anayimisa mlandu pompo fikono zoti ati panalibe umboni kumbali yake anayankhula zoti ati kunalibe umboni kuti sindinamuone kuti ndiuyu anandipanga ataki zimene zonso kusonyeza kuti mlandu unathera pompo munthu anammaso mlandu unathera pompo from there that was 2010 from there sindinaitanidwenso mpaka 2011 nalemba mayeso anga a form 4 mwina zitachitika zimenezo mlandu nkuutesa chifukwa tinamvanso kuti munthu ameneyi amakhuzidwanso ndi milandu ina munamva zotani kuti mwina munthu uchaso atakukhuzidwa ndi nkhani inanso yokhuzana ngati zimenezi from there sindinazitsateso za nkhani yomweyi chifukwa ndinangoluza hope unozoti ngati milandu yanga ati yathera pamene papa kusonyeza unozoti ndiye kuti munthu ndi osalakwa komano chilungamo kuchiziwa ndi ndani ndi mulungu amene anamulenga amene amaona zonse zooneka ndisotani zisosaoneka ndiye ndinangozisiya pompo sindinapange follow up so kunena zoti munthu yukodali kuti kaya kukhuzidwa ndi milandu yanji mwina kupangidwa ataki kwa inu usiku umenewu mungalongosole motani kwa anthu amene angafune kumvesesa nkhani imeneyi kuti zinakusokonezanidi moyo wanu komanso nzeru mwina kusukulu zimezi ndizoona ineyo ndili ku primary even if kwafusa maziphunzisanga amene anandiphunzitsa primary ndikukhulupirira nazo kuti akundimva panopa ndikufotokoza apa ndinali munthu wanzeru amozi mwaphunzitsi mukakumbukira amozi mwaphunzitsi ndimakumbukira anali Mrs. Taulo and amene wabe alipobe mpaka pano ku Branta Girls Primary School aphunzitsanga amene wawa ndimaona mpaka pano ku Branta Girls Primary School alipobe kwafusa ndimakhala top 3 mpaka kufika na ndalimba mayeso anga standard 8 zimene zinandisokoniza chifukwa kuti performance yanga from 2007 to 2011 imene ndalimba mayeso anga 8 sindimakhonza moyenera komanso ndimaona kunazo kuti ndinapangidwa disturbed but especially kwa bambo anga naononga ndalama zambiri fuka sitinachitire ku chipatala cha boma tinatitira ku private hospital panopa munthu ananena kuti afuna ayiwunikiso nkhani imeneyi kwa ine mungadandaule zotani dandaulo langa lilipo chifukwa ineyo pakadali panopa eti amati lungalunga nkubadwa chilema chiza kukulu kundiona amene ndimaonekera ndisimungazizo zoti ndinavulala koma ndilovulala chifukwa kuti maganizo mwanga munangozaza nkhani ya amene yokha or even ndikamayiona nyumba ya kwathuyi unazo kuti ndinapangidwiradi umumu zimandikhuza kwambiri ndikuyenabe kuti ndithandizidwe chifukwa chokuti skulu yanga pamene ndimafunira kufika pano pamene ndidakali pano si pamene ndimafunira ine ndili pa skulu ndimafunisisa nditazapanga accounts komano chifukwa chokuti ndimakhala okhumudwa kwambiri kuganizira zimene zinandipangira especially ndikalephera ku skulu of course ndinazafotokozera paphunzana zandilimbikisa mpaka zinapezeka zoti MSc yanga ndinakhoza koma ndinakhoza sima points amene ndimatani ndimafunira ndikuyenera kuti ngati pali oyena kufuna kuti ayifufuze nkhani imene akuyenera kuti ayifufuze kuti amvesese kuti Zilipati chifukwa munthu amene iye anationonga ifeyo komanso bambo anga anapanga spending drama zochuluka kwa basi. kumbukirani kuti mukumvera programu ya Tamvani kukufikani kuchokera kuno ku Wireless Times. Programu iyi imakufikani la Mulungu lililonse nthawi ya 8:30 usiku. Kumbali ya mwina zovala zomwe munavala pa nthawi imeneyo komanso mwina pamene mmagona ngasi zinali magazi okauka tili kuti zinthu zimene munatani nazo zinthu zimenezi bambo anga anazisunga sinanga in going ku court bambo anga he has aim unozoti athandizidwa kuti aona kuti nkhani zizithira pati nda afuna kusunga kuti zikhale umboni and up to date amazisunga be kupangira kuti umboni kuti wina wakatafuna kuti afufuze nkhani imene uzakhalepo umboni chifukwa akaziotcha umboni suzapezeka zovalazo zilipo mpaka pano ofuna kubwera kuti azazione zovalazo akuzabwera kuzaziona zilipo be mpaka pano bambo anga anazisunga.
muna ngati nyumba imene zinachitika imene nyumba imene zinachitika imene ubambo anga analesa amawina aliyese kuti warranty ino sasazalowe amangoyisunga amangoyitsekera amangoyitenga ngati stores yawo komano actually magazi wawo anakonza kuna zoti zimenezo zinapanga zinachoka muna posunga zinthu ngati zimenezo ngati zovala za magazi maloledwa kuziona kapena amangosunga kumbali yayo no ndikhoza kuloledwa kuziona komano ndizololedwa kuti ndikhoza kuziona chifuna zoti nyumbamo amakiyamo koma nditati ndapemphe kuti ndikalowemo ndikhoza kulowamo bwinobwino sangakanizenso muna posiriza mawana akhala kuti chani mangasinkhani ngati zimezi zimaoneka ngati kuti zimathina mmalire nthawi zambiri sizimaoneka mutu wake bwinobwino pempho langa ndiloti ine andithandize aboma kuti kodi munthu amene ndimafuna ndifufuze kunazo kuti iyeyo kodi ndi nkhani imene ali pati chifukwa ngati anthu ena for example anapita kundende iyeyo sindinamve mpaka up to date kuti nkhani zimene zili pati ngakhala anakana koma nanga zinangotichitikira fika kuti munthu wamba sangangochita zimene ngati mulungu anafuna kumpanga fundirande chiromoni fundirande anthu ena ati tamvani ipitirire ndi nkhani iyi pofukulanso za munthu yemwe anagwira Nachipanti kuti adziwe zomwe zinachitika pa nthawiyo. Tamvani ikungoti mudekhe pamene kupitirira ndi kafukufuku wake pa nkhani zosiyanasiyana. Kutheka kuti inu omvera athu muli ndi nkhani ndipo mmafuna mutagawana nayo tamvani, iyimbireni foni pa nambala iyi 083 249 729 083 249 729. Ndine mkonzi ndi muso wa programu iyi pano pa Wireless ya Times, Thomas Kachere.